sareng karyanin pamargi puniki mangda labda karya. Duk ngalih banrang kober. Amin. Iya. Langsung nih aja. Sing nglakor ring ayun. Mangda Ida Betara sampun medal sami mriki ring Balé Ageng. Sangkan sampun sami ayun sareng sami. Maturang tugas Ida. Saking rasa kelod punika mangda sami wénten ring jabu sisi. Punika pinunas titiang ngiring sareng-sareng karyanin pamargi puniki mangda labda karya. Amunika saking titiang pinaka prajuru iriki ring Prajeruk, napi ta wénten ayah-ayah titiang utawi panyapan titiang ring kraman titiang, krama Banjar Adat Tegal Sakelod, kirang langkung titiang pinaka panyeledi ring paduluan wantah prasida lungsur dahat ring sinampura. Amunika pawan titiang, titiang matur suksma. Iya, Mak. Sami-sami lah. Adi wau kena wau. Kan, itu tatungnya dados itu. Tatungnya dados kan ya. Mundur makin tiga kali. Oke, makin. Ini, ini. Thank you.